Nilitum tekelangjun jutang hawaramai hin pentame ningduk lo laso puthak lapen laso puthak nilitum jutang hawar pen la tekelangjun jutang hawar pen kiningge kang tu manggalan lo hokpet justice pinengji athema alang li utami inut ke society phan ke claim bangku alang li phan lahan lang thot pen ahem sor phan lahan ke torture pen apran ke en laso puthak ke hokpet justice dowek ningji lapen laso logot ari sanghu nang du na tuma phan tami net nang vek nangji ni to hin pen chuning ri lo kadawe hampang lapen law and order tum hanta anpa tami ni tum kachuning gang tung ke la lo council sor phan kachuning gang tung ha lo also bihek lang arta ningkan hinira chiti manwelang lahai kadok awe kechelana kadok awe akisung dolo tase sarkar hin behentame asap sowe tame akerap kipi kenang sot posini lituma hin pen chuning rile nilimen ke moisor tokbi nili tekelangjun jutang hawar pen racun bang Mình đi như thế nào? Đi không tem.